Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Semoga sehat walafiat ya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Baik lagi di channel saya kali ini. Udah lama ya nggak buat konten video. Nah, kali ini saya akan membuat konten lagi, yaitu kompilasi bus-bus ngorok. Nah, bus-bus ngorok ini identik dengan sasis Mitsubishi BM atau Hino AK3 yang pastinya ngoroknya parah banget. Dan ini juga akan mengembalikan kalian yang kangen bus-bus ngorok yang super bising, super ngebul. Ya udah, gak usah berlama-lama, kita saksikan 7 bus-bus ngorok ngebul pada masanya. Oke, kita langsung ke videonya. Cekidot. Terima kasih banyak buat yang udah nonton. Ditunggu video-video saya selanjutnya dan tetap pantengin terus channel saya. Dan jangan lupa like, share, komen, dan subscribe agar saya lebih bersemangat untuk membuat konten berikutnya. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.